Anak kok tahu itu kah? Apotik yang non bilang apa? Yang tanpa nama itu. Bapak, bagaimana? Anak kok tahu apotik yang non bilang tanpa nama itu kah? Oh, Bapak jalan masuk ke dalam, apotek ada dalam itu. Oh, sip anak. Oh iya, terima kasih. Ya, bicara dengan sama itu. Oke, sip. Berapa betul Bapak? Oh, terapa- Oke, oke, siap. sip. Tuhan Hormat. memberkati. Oke. Situ pergi kah? Aduh, maaf. Sayang saya ini, aduh, pusing sekali oh. Gimana orang-orang macam bocor-bocor, kadang datang tanya-tanya lagi. Terus apa itu ini dari dunia mana, gimana datang tanya-tanya bikin mengganggu saja. Oke sayang, nanti tunggu ya, sorry. Nenek bilang apotik yang tanpa nama tuh ada di. Selamat siang, dokter. Ini orang tua kau, Wiz Khalifan. Oke, silakan masuk. Oke. Oh iya, asisten. Salah anak, asisten. Oh, asisten. Lampu, menyala. Jadi tentang masalah proposal, inti negara ini itu. Saya bukan bicara tentang politik. Saya ini sakit. Jaga. Saya mau datang untuk berobat. Kalau ada masker jadi, Bapak pakai tisu nih tahan. Jadi tujuan Bapak kemarin nih untuk apa? Mungkin saya bisa bantu. Jadi anak begini, Bapak ini sudah pernah berobat di 3 benua ini. Sombong amat. Hampir kasih habis uang 1 sampai 10 juga, tapi Bapak tidak pernah bicara banyak. Jadi kata sapu nenek dorang tuh bilang, katanya apotek tanpa nama itu sudah ada obat yang spesial di situ. Jadi saya kemari untuk mau cari obat. Pernah atau tidak? Obat? Hello, motherfucker. Iya obat. Bapak, ini masih muda tapi mata sudah tidak baik tapi ini ada nomor 44. Bapak pakai dalam jangka waktu 3 hari. Bapak tidak boleh kasih habisakan. Maksudnya Bapak harus kasih habisakan. Karena selanjutnya kalau dia sudah habis, dia sudah tidak mempunyai stok lagi. Dan sehabis itu kalau Bapak minum, kalau sudah habis, Bapak kalau batuk lagi berarti selamat sudah. Dalam batuk yang ketiga kali Bapak akan mati. Heart beats fast, colors and promises. Bapak mengerti kita tidak? Mengerti? Mengerti. Apa lihat obatnya macam? Yo, terima kasih. Kalau kok begitu kok lagi pegang ini botol-botol dari nenek-nenek sarin-sarin di kampung sana. Anak pegang. Yo, kalau begitu Bapak jalan dulu. Awak wabur tuh. Yo, man serena beres. 2,000 years. Yesus, obat sudah habis. Baru ini belum 3 hari lagi. Yesus, bagaimana nih? Dalam batuk yang ketiga kali Bapak akan pergi. Aduh. Pertama. Aduh, harus olahraga Bapak.
bagaimana? Selamat kan tidak? Aku merasa sama mati ini. Sabaran, perasaan tadi saya pegang kamera, Bro. Kok tema yang bikin video itu mana? Oh, dia ada pegang kamera nih. Aduh, salah putar. Kasih. Putar. Dia ada nih. Hai. Hey, kan semua. Ingat, jangan lupa like, comment, and subscribe. Biar tuh tambah semangat tuh. Betul, tong harus butuh kamu Woke up in dukungan. the morning with a smile on my face. What a wonderful feeling. Headed to the doctor with a smile on my face. Please believe that I've been waiting half a lifetime to see my name on that card. Ada itu. Yoi.